Te begottun ekkoi welcome janem aro ekkan nuo video loi mor YouTube channelot. Ingille mane hi hom, nuo bojorot ekko ami music video banebatte olode mane hi hom, teyari guri longe aide, ready guri longe aide. Ganno already ami record gocchi oi. Ei ganno olode mane hi hom ami ekkore tenga horos gurinei baneye di aide. Hot mui jidukko mane hi hom mo channelot upload gocchong, dibe upload gocchong, sigun olode bekkun olode mobilot record gocche, sottoman quality nei harap. Mane sottoman quality ni mane hi hom dol nei. Sonotte sen mui agree gorong oi. Hintu e polat jibe ebo, sibe ekkore olode amar million views o ugure expect ami guritte aide. Te olode se ganno ebode olode mor YouTube channelot no ebo. Sibe olode Thegabili Creations, ami nahi di tin jone milinei mili, Daniel Hakka, mui, Akin aro Pradip sir, ye hi hom Rigon, tara sombol penei pei. Mane ami ekko YouTube channel hulle di olode. Sot olode ami continue mane hi music video, short film, full film banebar sebonge, movie tubi banebar sebonge aide, sot e hoite aide. Te ekkuno olode ami ibe olode welcome music video tomare ditte, just bana New Year botte. Ibe olode 26 tarik hoite 30 tariko bidire release obar age. Ganno nangan olode Nuo Bojoror Gaburi, tomare hojoli gurim, ai takke tula guri sei ekkena YouTube channel-o ekka subscribe guri rageyo, sibeyo jo amar doribade ai, mor doribade ai. Te e jabot do mane jidukko mui music video upload gocchong, sigun olode bekkun mane hi hom quality gan dol noi, tumi mane hi hom hojoli goccho more, tumi mane hi hom more comment goccho, dol quality dinei anibatte, senotte muiyo mane hi hom ecche monor hujiye, tenga horoj gotteyo tumi hoyo henei mane hi hom sit no purette ai. Senotte mane hi hom tomar judi support an judi enanyo doronor gurinei sob somoi judi thele malene, amiyo mane hi hom monor huji gurinei tenga horoj guri pari de ai de. Te aja gorong jo mane hi hom mor channelot ekkuno agede channelot je gurinei support goror, se gurinei aro se channelot borabor support ebo. Te olode ekkena doye gurinei jehetu first video ami upload guribong, video gan upload guribong. Judi dol pele malene ekkena share guri do, WhatsApp-e status-ot thoi do, te aro de Facebook-e share guri do, hette nuo nuo channel do nole search gurile no ebo do, senotte baddo share guri de poribo, nole manujjune hobor no pebak senotte. Te ami ekkuno agede olode Pradip sir-o gorot, iben olode ta goran, ami ekkuno mane hi hom, apatoto sajetti aide, ecche belle, ibe olode party song, Nuo Bojoror Gaburi hintu party song. Tumi sunile malene dol no pele more eju hobade. Emon dol peba, emon dol peba, thik se dol oyede ganno de. Ganno geyonde olode Amar Bikash Raju. Hintu ibe olode mobile-ot noi, ekkore Komolanagar jeinei je studio-t baneye oide ai ami de ibe de. Ekkon deyo jo tara, hintu aro olode mane hi hom se loge olode Daniel Hakka loi amar Akine, tara ama team-o ai. Tarayo mane hi hom sahajjo gocchon leganat, mane hi hom bekkune milinei mili lekkon de ai de. Te ei music video bo banana moddedi ene olode ami mane hi hom tin ser jon agi amar manuchun, hintu goda Boro Pansuri hullebo mane hi hom saga jadon, gabucche gaburi jidukko agon mane hi hom saga jadon e polat mane hi hom bekkun etton de ai de. Amare sahajjo guribatte ei music video bo banade set prai 30-40 jono ugure lagibak mane hi hom manuj ai de. Jai hok, dega jok hi oi. Jat ajiber, ei je iben mane hi hom, Mimi pegattoi, Mimi pegat, jempai pegattoi olode iyen reflector banangotte ai de, redot hette shooting guribong do. Ei je Mimi pegattoi reflector bo banangotte. Ucche guribo. Ei je style obo, iyot light to dibong, te iyen olode sokke reflect guribo de ai de, light to photo utte obo de ai sokkene sengerani. Jai hok, balukkun olode hoda hongotte. Jehetu iben New Year party song, senotte ami ekkore ekko mane night club banette ai de. Hintu current-ano jeyegoi, ekkuno disco light-tun senotte no jolon. Ei je iyot Desi Night gurinei ligette ai de. Likke di te aro olode indi olode amar pojani iyeni. Sajette ai room-o ibe mane hi hom, ekkore night club-o dokken gurinei banette ai ami de ibe. Ganno nangan olode Nuo Bojoror Gaburi. Ekdine olode lyrics-o lekkon, ekdine olode practice gocchon, aro ekdine olode record gocchon de ganno de. Ucche gore para oye, ganno thik se gurinei mane hi hom, ekko dine mane hi hom, di tin dino bidiredi ekko gan sara gorana jo sombhob noi. Hintu mane hi hom, tara je duk hosto gocchon, Amar Bikash Raju te se loge aro amar team-o je duk gocchon, mane hi hom, se lyrics-ani suddo gorana hoite goda mane hi hom jo ektal hadoni gocchon de ai de, tin dino bidiredi ekko gan sara gorana jo sohoj hoda noi do de ene. Jigune gorom, sigunore ole suluk no dibo, jigune no. Indi no obo, no obo. Ikkunu apatoto 4:30, 5ta moto bajali. Aste gurinei amar party manuchchuno jigun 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 jare jare invite gocche, sigunoyo eto eja suru gocchon ei. Ebe ta tinjon ejjonde, aro hakkene ebak. Te ebo song hintu mileun noi, ejo noi, ejo gome ekka ekka por age, ret ole bej mone gorong ittu bej por obo. Jai hok, e poredi te mane hi hom, party jokke obo sokkene te tomare degem bi ai de, ekkunu ami bhat hebong, bhat hei te aro ebong goi di ai. Ekkunu apatoto ami bhat tat hei ai elongoi, 7:30 moto oi gelogoi amar mane hi hom, party bo suru obatte jabode ai de hanokkon pore milegune ekkunu apatoto ready olode, igun olode, amar olode, sobo nangan olode Desi, Desi nai dai de, Desi nang Desi ai de. Te enanye doronor unde dega de ai rede bile ole male ne. Redo jude, hi hom light jude jalale male ai de. Uccho guri, uccho guri. Igun ole bekkun igun. Igun bekkun actor, hero gun. Ei amar ibe singer bo, singer bo Raju ei ibe. Begottun bej olode Omor Bikasore ekta guri miss gorongor. Mane hi hom te begottun olode gitto olode goda bej bak hi hom te geye rap ani te geye chorus olode Raju geye de ai de. Te ekkunu ama idu nei, Komlanor jeyegoi. Se karone eno bare, hi hom ektal gurinei do mane hi hom miss gorongor tare. Te to bej aro mane ektal guri puron olon de. Ibe olode amar reflector bo ai de, desi jugar bekkani, desi jugar solette. Te amar ibe sajana oi na noi ekkena comment-ot duri di doi gurinei hamakkai guri hoyo. Enjon lager nai. Tomare ekkena guri ganno ekka guri sunebe. Ei je jibe ba sibe ami yo bane diya de. Ba, ecche te first time bimbo loi video gorim be. Iyen ole iPhone amar, ei je tar, ui, Akinor de iyen iPhone age, nuo nuo hinne de, iyen do video gorim de. DSLR ejo juri no pari. Sole jar makeup. Jai hok, amar bole hero heroine un saji pureyon, ekkena degang hoi tomare. Ba, ekkottun ekko hero oyon ecche, iye dego. Hoi. Ai, ektor ecche hudu gelo amar. Oh, ei, ei, ei. Hi ai? Ei yo, se agon de yo. Indi apatoto makeup solette ai de. Ei, ei, ete olode Nibire, tar ekko YouTube channel age, Nibir Studio gurinei. Ba, postmortem thik agon. Igun olode tara already mane gaan gei gei naj naji etton, mane hi hom Surojo ekko YouTube channel agede, sot mui tomare link ano description ot di dim. Already mane ede ekko gaan baneye mane hom. Oh, sorry, sorry. Tara no degong, no degong. Tara no degong, ami hero obola, thek, obola do. Honna obode? Ei, ei. Tara do sino Surojoy, oh. Tara do sino Surojoy. Hi hom, ene ole do amar ekadam satro, satro. Aro olode tar ekko YouTube channel age, tara mane hi hom, hi gotton de ai de, sibe ai de. Accha, jai hok, laga, laga. E jabot jidukko music video baneyon, enanye dhoronor music video ekkoyo no banang, hintu motteyo jo challenging obo ei music video bo edit gorana, hoite video gorana ai de. Nai, nai, nai. Ganno do bekkune sunno, o? Mane? Do sunno de? Ganno olode party gan, nachcha somoy ekke rongo roj ude para gurinei nachibade. Jene bile mattol oi ai. Eyo mattol oi ai kina jem nacha sai do ni? Ei nije no ole oso dego do, bile bokke. Sibere nachibade de. Ami je amare hando guribade direction ani dide di. Attani aro guri nacho, attani aro guriba. Jehetu Ekku icche de extra aro. Da sala ne. Laga laga guri nei de. Laga laga.